paruhon, mga isyung dapat maipakiaram ka. Uragon, Bicol, ini at sa tuyang programa. Uragon, Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kung pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Viva la Virgen! Niluto na niya, sinapot na mo. Kumusta na kita mga kababayan? Garian iba sa tuya. Polluted na ang utak. Polluted na ang utak ta sa social media. Puros na komentarista. Si mahal na ina, minsan nalilingawan ta na. Nagtanom ako ni Inigyara ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Reporting for duty, digdi po sa riparo kung pirmi, Uragon Bicol program. aldaw banggi. Good morning sa mga maurag, Kaugmahan ko sa lagwerta pati sa mga makaurag. nasa kong itinanong. Ano Jerome, pag umang kita Uragon, minsan makaurag kita. Sa Imolcast po ang DCGB, sa OKFM Sorsogon. Yan dyan sina Rex Bulima. Asin mga pag-iribat na dyan sa management and technical. Siyempre dyan sa Daet Camarines Norte. Pag-iribat naman dyan. Ayan sa radyo natin sa Iriga, Kamsur area. Yan man dyan si Joey Sarsia. Ayan ang mga pag-iriba. Sa Catanduanes, sa Masbate. Dahil ko aram kung sisayang pag-iriba ta sa Daet. Anyway, basta ang importante ang biyaya. Yaon sa Bicol region nagbubulos. Nakikinabang ang Bicol dahil sa Ako Bicol. Sa Bicolandia. Kaya ngonya na simana, tawan tang special na importansya. Si mahal na ina, ang patron kan Bicol region. Tagaribaga, kung nagkaparahiling ka ngonyan, June, kan mga bareta, lalo sa social media, garo nalilingawan tanaan mahal na Diyos. Puros na baga komentarista, kadakon na dyan ang mga judgmental na tao. Madalion sana para komentaryo. Aligasyon pa sana, sentensyado na. Ano yan? Para naulog sa cellphone ni Kong Pido. Napamuda. Bio ng pinadarakula na sa social media. Ay nako.
sabi tanga ni Baga, sabi ni Jesus Christ, Tanom ako ning bata akan nagdulok sa iya ang makasala na babae Pagayon na gusto magbago kan sa iyang buhay. kung pirmi Ang sabi kan mga tao, garapon yan. Ha? Sabi ni Jesus Christ, kung sisay andeng sala, iyon inot na gumapo. La puerta mo Ay, mabag ginagapo. Pero yung grabe ang gusto maggapo. Tagnasa Ano na sana? Ay, nako. O, tama-tama, yaon sa linya si Congressman Attorney Pido Garvin Jr. Kumusta na lamang si Kong? Kan mga nangyayari sa tuya, ang importante, nagkikirinabang ang mga Bicolano, ang mga Albayano, kapos kita tabi na mga namamanwaan, nagkikinabang sa pigigibo, kan ako Bicol, lalo na sa kuryente. Baka nalilingawan ta ng problema ta sa kuryente. Sige na sa nabagan. Brown out naman, kasubanggi naman. Pirang oras so brown out. O yaon si Congressman Pido para ma-update kita. Congressman, good morning po. Good morning, Al, and good morning sa Gabo sa Nagantabay. Medyo irarom, John. PBND sa GB. John, medyo irarom ang signal ni Kong Pido. Madali lang tabi kung tapi ka-adjust ni John ang linya mo. Congressman, good morning, Giraray. Marahin na po. Oh, okay. Good morning. Okay. Okay, John. Okay sa mo? Medyo diglang sa taling ako ang may problema. Anyway, Congressman, tabi, aram ko sa ibong kan mga pigahampang nindong mga issues duman sa Metro Manila and digdi sa Bicol, data nalilingawan tabi ang mga yan, okay. Sige, pig-adjust mi lang tabi. Okay, so mga update tabi kan mga pigaplano ta, especially digi sa Albay, manungod sa kuryente, sa Aleco, ano pong update tabi, Congressman? Alam mo, padagos ang rehabilitation kang Aleco. Ini ang saro sa issue na nakaka-apektar sa Lambang Albayano. And may mga initiated projects kita sa Aleco na kung saan pinag-aabot ng total rehabilitation of Aleco. Mhm. Pinagpuunan ini ang unya na taon na delay sa pagbulos kang pondo tanganing ini ng makadelay duman sa implementasyon ng proyekto. Pero sa first batch, pang ako Bicol initiated program sa rehabilitation ng Aleco, nagpuo na. Mhm. And let me mention dyan sa Puyat Daraga Substation, 15% na ang completion rate kayo. Mhm. At yung duman sa Ligaw Substation, 5% ang completion rate. Ang target completion tabi kayo is on or before May 2026. So, Mhm. iniisaro sa mga technical na aspeto tanganing mapaharay ang pagkuryente as in distribution ng elektrisidad sa bilog na probinsya ng Albay. Alam mo, Al, Mhm. ang pinaghapod ng technical solution, itong mag-construct the whole na substation and i-upgrade itong mga subsisting substation para ma-increase ang power capacity ko ini. Kasi once na nagre-reach baga o inaabot itong peak demand sa substation, nagba-brownout ini dahil dahil na kaya ang load. Mhm. Kay puwan taman na i-manage sa mga distributions line dahil dilapidated na al na kung saan ini man na nagkakaw sa overload sa wires as in nagkakaw sa brownout. That's why from single phase wire need to convert sa mga 3-phase para maayos na ang voltahe. Mhm. Pero pag abot naman al sa mga non-technical solutions, yaon dyan ang strict implementation kay itong unfiled filterage law. Mhm. Na kung sa'yo ng system loss ng Aleco ng 2024, minaabot sa 25%. Sobra-sobra lang nawawara Opo. sa filterage sa panghabas. Mataas ini na system loss dahil yaon dyan sa jumper, Mhm. yaon dyan sa illegal connection. Para mo alang allowable systems loss under the law
is only 10%. Kaya mahal ang singil dahil sa iyan sa pinagbabayadan ka mga konsumidoras. Pass on iyan sa tuyang mga konsumidoras. So, strict implementation ng systems laws, yaon dyan ang anti-filterage law. And at the same time, yaon man so anti-obstruction law na bawal naman ang magtanom ki mga kahoy. Sa irarong kayo itong mga poste kang kuryente. Bago magpatayo ki building, kay puan man kung certification sa ALECO na walang tatamaan na linya sa kuryente. So, dapat din na-issue ang building permit pag walang certification. So, ang ALECO needs to improve collective efficiency also. So, ini also the kulang update para sa situyang mga konsumidores. Pagtarabangan tayo ni Al, sa rason na pero ini sa makakapugol kang progreso kan sa tuyang probinsya at lalong-lalo naman kan sa tuyang syudad na kung sa Legazpi, yaon ang sentro kang pagninegosyo. Aloy ng panahon tabi, Congressman, lalo ang Manito area, including digdi sa southern part kan na Legazpi, medyo, sabi nga ni kan mga taga-maan ito, garo nga mamundo na yaon sa moya ang bakman geothermal, pero maluyahon ang supply kan kuryente pasiring sa moya, and damay ining southern part kan Legazpi. Anong update na ansabi mabugtak man in substation dyan somewhere in Imalnod area, tabi, Congressman? Well, tama ka, Al. Pagkatapos kayo ng first project, kang Daraga, Culiat, and Ligaw Substation, upon 80% completion, sabi kang na sakalang maibaba naman sa pondo for the second phase. Ang second phase ay itong pagkagkambang kiruhan 10 MDA substation. Okay. Tanganing si pasisiring sa southern barangays, matugunan man sa maababang voltahe al. And ma-regulate na ang supply as in distribution kang kuryente dyan sa southern barangays, pasisiring sa kuduman sa munisipyo kang Manito. And other line enhancement na kung saan igigibuhon manigdi sa syudad kan Legazpi al. And then pati duman sa Premier Distrito. So ini mga kapalaman kasabay sa rehabilitation program na pinag-initiate kang ako Bicol Party List para mapakarhay ang serbisyo kang ALECO. So, dakol na component ni Al, bako sa na technical aspect, pati naman administrative aspect. Ang technical aspect, itong pagkaag, kadakol na substation tanganing mamanihar, ang load, kang kuryente, during the peak hours demand, they mag-brownout because wakitang dakol na substation. Pati naman sa mga linya ng kuryente na yan one phase lang, dapat gibunta ng 3 phase ito dahil talagang ayaw ng overload. Pag nag-overload ang kuryente ayaw ng brownout. And in the administrative aspect, syempre, ang kooperasyon ta, dahil na po magparahara basi kuryente. Takulon po ang illegal jumper. Yaon man ang illegal connection. Ini po ang minakontrober sa halangkawan na systems laws na pinag-iras-irasan ng konsumidores dahil pipa sa mansanay duman sa sutuyang mga konsumidores di pinagbabayadan. Kirakman ka mga nagbabarayad asin na kumbaga warang illegal na connection. Nadadamay ka may mga illegal na connection asin jumper al. Narunduman ko kay ito si Engineer Wilfredo Boxit, ang General Manager kan ALECO, nakioron kay Congressman Saldico na matawan sindaman ang gadnin budget for total rehabilitation and wala ko nasala ang bigagad kan ALECO is 1.3 billion para sa total rehabilitation. Tabi, Congressman, so covered na po ining pigasabi tangon yan na mangyayaring total rehabilitation kan ALECO paluway-luhay tabi di Gisalbay. Well, tama ka, Al. Although this is not the total funds needed, pero makakatabang ngayon, Al, para mag-move forward ang ALECO para magkaigwak yung sustainable distribution ng elektrisidad sa bilog na albay. Pero kung data tutunungon, Al,
itong mga illegal connections and jumper, yung manggirarayal ang mangyayari kaya. And that's why, dakulang pagtarabangan, nabakusa na, makaagkaining solusyon sa technical na aspeto, pagkaagki dakul na substation, line enhancement, pagsalida pa mga linya from 1-phase to 3-phase, kaipuhan manggiraray itong mabawasan or kung pwede, ma-implementar itong anti-filterage law na maibitara ng paghaba si Oriente sa pagitan jumper as in illegal connection, as in ma-improve man ng collection efficiency kang aleko sa pagkaag kidakul na channel digital payments as well as third-party payments tanganing ang satuyang mga konsumidores madipis silang magbayad kan sa indang bill. All this ay kaya tang gibuhon bako solusyon na i-privatize tulos ang Aleco because what we're doing right now is a solution to improve the service of Aleco. Sakata na pagurulayan itong privatization kasi ang privatization should be approved by the AGMA, by the general membership, by the member consumers owners. Na pwede sabihin na iba nakikipag-ulay na sa pag-privatize na din pagkaaram ang member consumers owners kasi immoral tabi yan al. What we are doing right now is to put a solution on a technical and administrative aspect ng aning mapakarayang pagsiservisyo ng Aleco. Aram ko, so iba talagang makulog na ang payo. Ako mismo bilang sarong konsumidores ng Aleco, digdi sa Buragos, halos suroal daw nagba-brownout. Okay. Naputol tabi, John. Anyway, pakiridial ta, importanteng maraining pigapaliwanag ni Congressman Garbin. Tamay mga plano naman baga, John, na i-privatize daan Aleco. Naon mo yan? Naroon naman taka ito, so Aleco, imbis marayray man sudalagan kan Aleco kay ito, i-privatize, piglaog kan San Miguel Corporation. Ngunyan, ibinalik na naman sa Aleco. O ngunyan gusto na naman i-privatize. Kaya kita nagkakanararamkan privatization ade. So yan ang bigasabi tabi ni Congressman na dapat yaon sa tuyang kooperasyon sa planong ining total rehabilitation kan Aleco. Congressman, please go ahead tabi. So let's wait until ining mga rehabilitation solution na implementar and then tarabangan ta na kung saan so responsibilidad ang lambang konsumidores magbayad kitamang panahon as in ito man na paghahabas jumper illegal connection, these are factors that contribute to the highest system loss na pinagsasapangoyan kang Aleco. Siguro sa rongani dito sa kuyang rekomendasyon magpadara ki task force nahali sa ibang kooperatiba. Siyempre di mo man maasahan so ibang lineman na yaon din sa tuyang lugar na mag-implementar talaga kaya dahil alam mo, siyempre may pinagpapakisamaan yan sa iba, minda. At sa iba, sa dapang nagtakot kang illegal connections. So, ang sa kuyang session na lang, magpadara ki task force sa ibang kooperatiba to be assisted by the law enforcement agencies such as the police. Panganing hilingon sa mga illegal connection, lalong-lalo na sa mga big loads, araw ka mga darakulang establishmento, whether tama sa ibang connection, may illegal connection sila o dahil panganing mabawas-basan ang filterage or itong systems loss na minakontribute sa dakula na pagbabayad ng mga konsumidores. Okay. So noted tabi kung may apot lang digding pahabol tungkol sa Aleco nga data nagtataas na naman ngunyan ang bill kan Aleco. I don't know kung ara mo tabi ni Kong. Ayun hindi ko pa na pagdadalan siguro. Ang Aleco paano dependent sa kumbaga Wesen or sa spot market. Yes. Haligo na pinagsasabi na dapat maglaog kita sa sarong competitive selection process
At ang aning ang satuyang pangungontrata sa supply agreement, long term, day nakadepende sa kumbaga prevailing rate. As in masyadong minataas, minaspike during the peak demands. And lalong-lalo na pag nag-shutdown ang satuyang mga power producers kan sa inang planta. Low of supply and demand, Al. And I don't know kung nakapaglaog na kita sa competitive selection process or CSP na kung sa instable, sinigwa kitang warranty duman sa mga pinaglaogan pang presyo in the long term, as in nakabase duman ang pagbabayadan sa tuyang kuryente. Dahil may fixed rate sa sarong competitive selection process. Nakuarog sa sarong pangungontrata sa spot market o sa WESM na volatile kung tabial ang presyo. Kumbaga, minsan minababaon, minsan minaspike, minataason. Duman na kita na apektoran ang pagbayad sa kuryente tabial. Opo. Okay, noted tabi, Kong, tungkol sa Aleco. Kung pwede tabi, ma-update man kami tungkol sa mga planong project sa tubig. Kasi basic na problema ta talaga ang tubig, lalo na sa Legazpi. Ano pong update tabi, Congressman? Well, nag-uusad na. So, program of works para sa expansion and improvement kan Legazpi City Water District. Consistently nakikipag-ugnayan kita sa Local Water Utilities Administration at ang aning first phase man kang pag-improve as in pag-expand kang pagsiservisyo ang LCWD mapuna ng tabi niya. Kaso hapon kawalay ko pa lang si Attorney Lindy of the Local Water Utilities Administration at sabi niya inuumpisahan na yung plano and closely coordinating with the General Manager of Legazpi City Water District. Aram ko may proseso ini, hali-hali na ini. Siring man, kang proseso pinagsusunod na sa rehabilitasyon sa Aleco. But all good things, cannot be done overnight. Yes. Detaan kaya, gibuhon, madalion, gabus man na mararahay na bagay, magagayo na bagay, it takes time, Al. So, kung nagigibot ang gabos na abot kan sa tuyang makakaya, tanganing madarata ang solusyon digdi sa mga problema. Ining duwang public utilities na ini. Opo, okay. Noted, tabi, Congressman. Thank you so much. And ingat po. God bless. Ingat, baka mawaltak, Salamat, Al. baka mawaltak naman ang cellphone mo. Baka mapamuda na naman kita. Ingat, tabi ko. Ingat. Sabi ni Cheryl Cosim, Aha. dahil duman sa mahuhulog sa cellphone ta at napamuda kita. Suminikaton da siya, Al. Sige, pati kasi minikaton. 27 million damn views. Pero nilinaw ni Cheryl Cosim na itong incidenting ito dahil duman sa nasingkog kita at mauulog ta sa cellphone ta, no? Bako gusto sabihin na pinagmumoda ta siya. Sige nga ni, so ngarak ni Cheryl Cosim eh. Sabi ko nga rin, baka niya ako naulak kita ni Lustay. Anyway, ingat tabi. Pero Salamat. urugmaon sa mga DDS, Al. Urugmaon nga. Sa mga DDS, may ano na ngayon, may tagapagmana na ngayon si Tatay Digong. Ingat tabi. God bless. Salamat, Reynaldo. Abo. Ulok sa nakita, Perme. Iyo. Relax lang. Happy lang, Perme. Happy lang. Abo. Yan na si Sally. Tama. Okay. Thank you. Ayan Thank you. si, Oo. Taylor Swift kang Albay. Iyo. Sally, Luces. Thank you so much, tabi. Ingat. Okay. Reynaldo. Okay. Thank you so much. Yan po si Congressman Attorney Vido Carbin Jr. Nahugutaan sa iyang oras digdi sa programa. Salamat tabi sa informasyon. Aleco, tubig. Yan, mga importante ko niyan. Dahil kita masyado maging polluted ang utak ta. Diyan sa mga issues diyan sa social media. Pati so pagmuda. Yung padarakula. Ay, Diyos ko. Nagtanom ako ni No na ini? puwerta mong Ay. Basta importante. kumpirmi.
Ang biyaya na bubulos digdi sa tuya, nagbubulos sa mga Bicolano sa Pilipinas. Sa labuer Dahil kita masyadong maging kilit kan mga naririparo ta na iriwal dyan sa social media. Han mamunga ini Ay nako, niluto na niya, sinapot na muya kan pag-ibig minsan nga ni dahil naaraman kung ano ang totoo. Ano ka para tiyaga kita dyan sa pagkapara healing dyan sa social media, ano? Totoo man ang gobyerno tabaga John Ate Sally, yaon ang korupsyon. Nagimatan ko na John ang korupsyon. Nagimatan ta ng korupsyon. 33 na anyos naman ako John sa radyo. Sunod sa kita di. Isinod sa to. bata. 33 na taon na ako dyan sa radyo. Anaram ko, ang darakulang politiko. Kay pa yan, Ate Sally. Kay pa yan. Ang mga darakulang politiko talaga. Igwayan ki SOP. Kaumahan ko So, iba nga ni, 30%. tamong mas So, iba nga ni dyan, dahil patawan, maski sa mga line kanal. kung hindi na Pigporsyento pa. So, iba, 20%. Mayroon nga ni iba ta, 10% sana. Kaya ining issue niya natin sali sa flood control, pangunaman yung bago. Pangunaman yung bagong istorya. kan pag-iriba Ara mo, luminala sa nangon yan ta, ma-eleksyon baga? Ma-eleksyon sa 2028. Ang totoo, iwalian kan Duterte saka Marcos. Kaya dakulo nun ang nagkakadarmay. Dakulo ang nagkadaramay. Ang totoo, ini kaya si Speaker Martin Romualdez Bagati Sali. Saro iyan sa nagbubutwang pangaran na makandidato sa 2028 for President. Kaya siya ang pinaka-target kan mga DDS narauton. Problema ta masyadong close man baga si best friend baga si Congressman Saldico. Nadadamay si Congressman Saldico. Maski na ipaki-ebidensya, sentensyado na. Oo, ito baga so statement ni sa magagawang na diskaya. Kuha na baga, piglilinaw na ninda na day man sindaki direktang transaksyon kay Speaker Martin Romualdez saka kay Congressman Saldico. Kuning ba mga pigtutuga so DPWH, ay man imposible Ate Sally na may mga name dropping dyan. Araw kan minsan, di kagaramit naman ang ibang pangaran kan darakulang politiko para makapaldo-paldo man so iba dyan sa DPWH. Aluyon ng transaksyon na sa DPWH. Pati nga na mga saradayoto na budget. Lilay guy. Covered court nga ni minsan. Aluyon nun. Para na sana. Covered court. Aluyon nun. Ang proseso. Gabos man na yan, Ate Sally. Kumisido ka, Ate Sally. Nagabos man na yan. Aber na si dyan ang malinig. Aber daw. Presidente. Sige daw, Ate Sally. Testing nga daw tabi. Good morning, Tito Al. Ayan. Sabi ko, Ate Sally, gabos man na yan. Presidente, nga tamay, malinig man na presidente. Vice Presidente, may malinig man na. Nga si Kuano ni si Sara Lustay. Ano na so confidential fund man baga na ipapaliwanag niya, gusto i-impeach pigdidipinsan man kan mga DDS. So mga senador, nga tama malinig man senador. Ano man Jesus Maria Joseph. Ano nangyari kay Jinggoy? Saka kay Villanueva? Gabos man na yan. Congressman na sige. Congressman. Araman ni Congressman Pido. Agimatan na yan, Ate Sally, na mga oro SOP na yan. Gobernador? Sisi man na malinig na gobernador. Aber raw. Sisi ang mataram dyan na may malinig na gobernador.
Ano daw? Mga board members? Ay, Jesus Maria Joseph. Maski mga mayor? Sisi man malinig na mayor, ano daw? Sisi man pati vice mayor, kapitan, pati nga na SK. Ate Sally, Ako kuminsido ka na may mga corruption sa SK? sa Aram ko yan. magayon Bakit Tito Al? Naging barangay official ba ako? Ah, Aram ko yan, Ismay. Kaya dahil kita magpara, or hipokrito. Dahil ko na aram, Ate Sally. Ano daw nabutan kang Pilipinas? Ano sa iling mo? Ano sa iling mo? Ano na mangyayari kang Pilipinas? sabi mo nga, baga, Tito Al. Sabi mo yan ha, baka ko sinabi, June. Aren. Na kalakaran yan. Naririnig kita eh. Kalakaran niya. Oh, nadadangog ta ka. Actually, sa ano baga, sa school, pigaturo kaya kung sa nag-start yan. Korupsyon. Opo. Haber Ka daw. mga panahon po baga na naalo kita. An kay puwantang baagon mo yung karakter. Yeah, oo. Yeah, so naman. karakter ta. So mga ake, turoan ki tamang karakter, tanganing day magdakulang ma-influensya kan kalakaran. Oh, sa ano mo pa lang, sa harong mo pa lang, turo mo na. Oo. So, holistic approach. Paano man nga ituturo kan magurang? Nakon minsan, sumagurang, halimbawa, nag-opisina. Opo. Pag abot dyan sa opisina, maikit ki papel. Maikit ki ballpen. Itatao sa aki. Na-influensya na. Dyan sa bulod. Ano, sa bulod. Sa bulod, sa bulod. Sumagurang, nangabas ki kamote, nangabas ki balingoy, nangabas ki gulayon. Sabi yun, pakaon mo na sa aki mo so inabasan. So aki, nagdakula mo, mabas man. Yun ang transaksyon dyan, Ate Sally. Kaya, di ko na masabutan. Ano mangyayari kang Pilipinas, Ate Sally? Wag mo na masyado ma-stress ka niyan, Tito Al. Anyway, hindi ko aram sa imo. Basta, Kung manggana ining laban na ining yan, ining Apa, iwan na sige. Kung gumana digdian mga DDS, bata may rally da sa EDSA. Aha. Taan gusto ninda, palampawon si PBBM. Tangan, tumukaw si Lostay. Pag tuminukaw si Lostay, pabakal na kita sa China. Gibuon ta nang sabi, baga ni Digong gibuon na dang probinsya so Pilipinas, kan China. Pwede mangyari yan, Ate Sally. Pag tinuliratang makatukaw si Lostay, suportaran tayo ng mga rally-rallying ining pagpalampaw kay PBBM. Ako, si PBBM kaya, Ate Sally, ano mo, maray man ang intensyon ni PBBM. Kung bako sana ining si Romualdez man kaya, nag-ambition man sa 2028, dahil man kayo naribok si PBBM. Ta-close kaya baga sinda. Figure out si Romualdez, nadamay pa si Congressman Saldico. Taan gusto ninda, palampawon si PBBM. Maray man mga si PBBM. Maray man si Romualdez. O nagkirinabang kita kan mga tupad. Ano pa, Ate Sally, sa mga programa ka na Kubikol? SLP, AKAP, AX, Opo, AX, Supil Health, Maipif, Ma-FF, Maipit. Maipif. Maipit ka man dyan. Maipif. Uy, na mga ospital. Uy, utunganin. Yan na nga ni, maipif So, po. interview ta kay Kong Pido. So, Aleco, kay Apo. kawan ki budget. O eduk assistant, so mga senior, Oo. etc. Gabos na sektor. Nagkikinabang ba kay PBBM? Piga para aratake kaya kan mga kritiko, mga baser ining programang ini. Aber daw, ngunya na 2026, bakong gari araleon ini? Bakong na kita makirinabang sa 2026? Paano na so eduk assistance? Ngunya, igwa pa ngayon, Ate Sally. So far, sa ngunyan po, Tito Alwara pa man, na So budget mo niya na year. Continuous. sabi ng focal, si Eda po, wala pa man nagbababa. Nag-aapot pa po ako. Tapos sabi ko, nguwari na ang palista. Yun na nga ang problema pa. Di kami pwedeng magpalista hanggat di siguradong nagbaba Ang budget. Opo. Yun na nga ang problema. Sisi na ipit mo niya kan mga iriwal nandyan sa Manila. Bako sa mga ordinaryong tao. Opo. Pero ang sigurado, kasi ngunyan, so sa CHED na downloaded fund ng Ako Bicol. Pero
2023 to 2024 po, Tito Al, pigaayos ngunyan. So, budget Tapos ito so sa- 2024 to 2025, second sem po na 2023 to 2024 and first sem na 2024 to 2025. Oh, so meaning ngunyan may budget pang year. Last, ano pa ito ha? Ngunyan baga, school year 2025 to 2026. Oh. Kabababa pa lang, inaayos baga ngunyan ta. Naka-post po baga sa page kang Ako Bicol Party List na mga na-qualify kay ito pong mga nagpa-lista sa Ako Bicol na CHED scholarship. Ngunyan pa lang po nagpapasa uli. Kasi nagpasa na sinda kang enot, Tito Al. Tapos syempre pig-check ng CHED. So mga nakapasa duman, yun na po yun, uli. Giraray na mapasa uli ng sa indang requirements na pigahagad. Okay yan, ngunyan na taon. Porque lang, yung sungon na taon, dahil pang malinaw kasi Oh, yun na nga ni. naghalat pa po ng approval or pagbaba kang fund. Wala pa kaming balita. Kaya, so mga nag-message po na pasabay man nga kami sa EDUC assistance, wala pa man po talaga. Yun na nga ni Ate Salamig sabi ko, dahil kan revoke dyan sa, iriwal dyan sa Kongreso, sa Senado, baka maapektaran yan. Opo, baka yun na nga, naapektuhan ta, 'di ba? So, ano nga ni, so fund kang para sa rehabilitation kang sa Aleco, 'di ba? Day pa man full na nabababa kasi Sana dahil maapektuhan. sana nga kasi mapagalon kaya Tito Al, kay itong nakapribado po baga kita. Lalo arog mo niya na biga para tirira ninda si Speaker Romualdez, si para tirira si na Congressman Saldico. Ang gusto ninda, day magkinabang ang tao. Opo. Kang Sarong Aldo nga ni, nagbisita po baga si Kong Jill, si Attorney Jill Bongalon, former congressman ng Ako Bicol. Ngunyan po siya ang saito yung executive director kang Ako Bicol. Kang nagbisita po siya para i-check kung ano na po ang progress kang first batch kang rehabilitation project po na funded through government subsidy. Na pig-initiate po ni Kong Saldi. So, ang sabi po, 15% pa lang ang nakukomplete po for the Daraga substation. At least naghihiro. Opo. Tapos sa ano po, sa Ligaw. Ano ba? Dahil man naiiling yan natin sali na mga positibong nangyayari ngayon? Ikaw pa rin da. So, mga aligasyon. Sa mga mali. Kasi wala man kaya sinda sa ano po. DDS. Bala sinda. Basta Tito Al, ang nakaraag po kaya may pa-press release po na ang Aleco po nag-report kang September 11 na yung Kulyat substation po sa Daraga na 15% na po complete. Tapos sa Ligaw substation naman po 3.5% ang completion. Tapos, following the release of mobilization funds earlier this year, yaon man po si Engineer Lucilo. Po, na ito po na substations makukomplete by May 2026. Sabi ba ni Kong Pido, pag 80% na yan na Ligaw and Kulyat, mapo naman sudigdi sa Imalnod, baka man palang bangkiruan, Imalnod, sudagadang na ako Imalnod, po, Kulyat, okay po. Pero ang ano po digdi, substation ang budget po Tito Al is 120.65 million. Daraga substation na ang kino-cover po kaini yung double circuit lines from Barangay Kulyat, Daraga to Bicol International Airport at Barangay Ilawod, Kamalig. Kaya priority ang Daraga ito, International Airport. Yes, opo. Tapos so, sa Ligaw substation naman is funded po with 153.10 million and includes a 69 kV sub-transmission line extension and double circuit lines connecting Ligaw City and Ginubatan. At least sa 3rd District, magikinabang man. Apo. Tapos po, Tito Al, may additional allocations include po na 4.88 million
for the Escada system of Daraga substation and 17.08 million for the Escada system of the main control and Ligao substation and 9.3 million for upgrading bare primary lines to insulated primary lines Santo Domingo to Bakakay. Sa first district man yan. Apo. Oh. 48.26 million for distribution line enhancement in Ginubatan barangays. And then total budget for batch 1 is amounting to 353.29 million. At least nag-iiro na. Apo. Basahan ko lang po ining press release po. These upgrades will expand Aleco's MVA capacity, extend transformer lifespan, and address frequent low voltage issues and interruptions. Once completed, we will significantly improve reliability and reduce system loss. Sabi po ni Engineer Lucilo. And the batch 1 covers the construction of Daraga and Ligao substations and related lines, while batch 2 with the total allocation of 2.1 billion will involve the construction of substations across different municipalities in Albay. Rep. Saldico highlighted the significance of the project in addressing Albay's long-standing power challenges. Heto, ginagawa na natin, hindi puro pangako lang. Ginagawa na natin ang solusyon sa problema. Ito ay parte ng ating core advocacy na serbisyong may puso, gawa, hindi salita. Sabi po ni Rep. Saldico. The Aleco Rehabilitation Project marks a major step toward ensuring a more robust and reliable electricity service for the people of Albay. Oh, hindi may pakinabangan Albay. So kung gusto mo makita, ayan po yung mga pictures po. Oh. Yan yung meeting, yung pag-visit po ni Kong Jill sa Aleco. Yung baga yan ang bintahe, kuta. Yes po. Hindi nga na yung problema sa iba, dahil manahiling yan. May ano siguro po ang mata. Anyway, ganun talaga. yun man talaga ang kuhanin na. Yun man talaga. Trabaho lang nila Trabaho yan. lang nila na mag-raot. Apo. Same din natin, Tito Al. Trabaho din natin to. Oo, trabaho taman ang Apo. Pero ang trabaho natin, Tito Al, magsabi kan mga katotohanan. Apo, ang trabaho natin is sabihin kung ano yung programa kan Ako Yan. Bicol. Oo. Alangan man kaya na komentaryo ako sa Ako Bicol. Opo. Yung kabaga. Hipokrito ako ka. Oh. Aliunta ka dyan. Yung mga tao ngayon. Salidahan ta ka na, Tito Al, pag kinumuntaryan mga Ako Bicol. Ini nga yung mga basher ta, Ay, di pag-iisip ang pipasikat kita ka, Tito Al. alangan man na dahil tapaboran Ako Bicol. Opo. Sikaton ka nga ni. Ano John? Oo. Ha? Yung mga hipokrito ba? Nagpo-programa ako digdi sa Ako Bicol. Opo. Alangan man na komentaryo ko na Ako Bicol. Ha? Simpleng logic John. Yung mga basher ta, ano man doon nagkakaraong ka na eh. Siyempre, yan man ang nagpapakaon sa inda. Oo. Kamat si Tito Al talaga. Matindi talaga. Mga Ma'am Sally, Jess, Sanin Blanca ini listening now with you ni Al Armario, DCGB. May program ako Yan naman ang basher ta. sabi niya, may program ako digdi sa DZEV Radio Pulangi, Tuesday to Friday, 9 a.m. and Sunday, 5 a.m. Please help po. Angel na Torregosa. Bation taman si Angel na Torregosa. Si Barkada sa Angel, dyan apo. Kuhan sa City Hall. Pag nahil niya ako ng Angel, bation man kami palay. Sige, tabatiyon ta. Sa mga barkada to dyan, City Hall. Opo. Siyempre, si Mayor. Nakulon kang siya, para ano ka ini Beverly Malagueño Constante Garay tugang ko ini Good morning Ate Firefly Winter and Sir Al. Sabi ni Mia Concordia, maray na aga Ma'am Sally and Sir Al, tama po kamo. Paghubog kan pagkatao nagsisimula sa pagkabata pa lamang. yan. Opo. Sel Toledo, marahin na aga po mga kaalitap-tap. Serbisyong Ako Bicol Party List. Malalauman na mamatian kan kagabusan. Yan, serbisyo publiko. Yan. Okay, sa kung baga para tuliraron tayo na mga gusto nindang mangyari. Arog kayan, Ate Sally. Opo. Uliton ta.
Baka maapektaran ining next year, ining mga tupad na ining ICE, ining AKA. Paano na kita? Sana naman, wag naman. Kasi Kaya kita- Tito Alda, kulon talaga ka anang Imagine ko, Ate Sally, kung magtagumpay ining mga DDE sa gusto ninda mangyari, napalampawon si PBBM, matukaw si Lustay. O ano na mangyari sa Toya sa next year? Ining mga benepisyong ining napapakinabangan kan mga tao. Paano na yan? Kay Rakman. Magad kita kay Lustay. Confidential pan ka na wara. Ano? Masasabi sa imo ni Esa, ay kay Bunggos. Oo. Maray na aga po, Ma'am Firefly Winter and Sir Al. Solid supporters from Bangkiruhan. Salamat. Apo. Si Jane Quiñones, hello Ma'am Sally, AKB Party List. Permiyaon para magbulig sa mga nangangaipo. Yan. Oh. Apo. Sabi, Marayang kaisipan ka ng kwanta. Sinutang ini. sabi man po ni Remy Rose Mandani Estrabela Domitita, maray na aga tabi sa indong duwa Ma'am Sally and Sir Al. Sabi man po ni Lex Jaren, good morning Ma'am Sally and Sir Al. Buena idag, Dohilyo. Magayon na al daw po Ma'am Sally at Kuya Al. God bless po sa inyo, Intiro. Ako Bicol Party List. Sabi ni Andre Montero, good morning, Ma'am Sally. Lahat lang tamay nag-message sa kuya sa Viber. Hindi man dyan kikomentaryo sa to. Pero ngayong bayad sendo. Ano po? Pero ngayong bayad sendo. Minsan may mga basir na. Okay. Siyempre, may sweldo po kami, alangan wara. Alangan man wara. Paano ba kami makadigdi sa Baboy. Oo. Pagkisuldo na ako nagdigan na si JB. Kaya, sabi ko lang digdi, ang katotohanan sa ako Bicol. Hindi ka magparatubod kan mga pagkaraot. Importante, nagkatabang sa to. Balikan ta si Lustay. Kung mangyari ini, Ate Sally, na next year, mapalampaw si PBBM, matanggal ninda si Speaker Romualdez, paano na ang Pilipinas? Di ipromote naman ang muda. Magparamuda naman si Lustay. Ay, wag, Pati nga ni si kung pinuna ulagitan. Dito mo ko ulagitan. Nawal takso mo. Pig-interview si kung pido. Nahulog so ano niya, cellphone niya. Napamuda. Ito man kayang reporter, day pa man binaba, so, naka-under. Nangyari man ang sa to. Sa buya nila. Si John so kung baga, expression mo, baga, sa mga nabibigla ka, baga nakataram kang po. Kaya kita baga, nasa under kita. Ingat kita sa mikropono. Kaya? Nangyari sa mo kay to, si tabangan kay Diyos itong pay John Renyon. John Renyon ka to, si Katon John na DJ dyan sa RCFM ka to. Berti yun, nakulong pati itong listener si John Renyon. So bayan ni Juan sa programa niya ka. Ano daw ito, John, sa microphone niya, naka-on pala. Magmuda-muda. Muda-muda siya. Nag-restorya na kami. Nagmuda-muda si Pai John. On-there pala. On-there. Hindi niya aram na naka-on pala sa microphone. Narimate. Buti na lang kayo itong mga panahon, Tito Alday, pang mga, wala pang Facebook. Dahil pang Facebook ato. Dahil pa ka to si Duterte. Dahil ako may Facebook na kayo ito. Nakaabot na kamo kung sain-sain. Anyway, Tito kasi 5 minuto na lang po kita. Sige, announce ko lang po ini. Baka po malingawan kang sa tuyang mga beneficiaries for the first first pilot project po kang Pajak Asenso in partnership with the 6-in-1 Corporation or SHOC. Dahil nyo po paglingawan, alas 8 po ng pagkaaga. Magdara po kamong valid ID. Ano ba ang mga valid IDs, Tito Al? Government ID. Apo, so mga government IDs issued by the government. Alangan man, government ID issued by CPP. Basta po, magdara po kamo day po paglingawan, dara po kamong ID po nindo. Pwedeng SSS. Pwede pong GSIS. Pwedeng passport. Apo, mas magayon kung may national ID na po kamo. Comelec pwede po. Apo, basta mga ID nyo po, darhon nyo po. Ini po ang mga... So, ID kan medyo-medyo. So, ID yun kan medyo-medyo. Sa Dakulaon. So, one whole coupon band. Si Joey Sarsi, maulok ko. Apo.
Nelson Lagilles po, magduman ka po, taga humapon ini Tito Al, Mr. Nelson Lagilles. Si Marie Chris Belludo po, taga Istanza. Johanna Garcia from Bitaalo. An bansagan, taga-stansa siya ito? Si Marie Chris Belludo po. Bilyodo. Ay, sige. Apo, tapos si Johanna Garcia Bitano. Ay, taga Bitano pala, sorry. Johanna Garcia pala. Taga Bitano po siya. Clarissa Soler, taga Kawit East, Washington. Sheila Castuera, taga Bagong Abre. Si Johanna Boras, taga Rawis. Marisa Bien, taga Bigaa. Anita Alparce, taga Bugtong. Maria Normelinda Sureta, taga Taisan. Melanie Azuela, Bangkirohan. Ruchi Armario, taga Maslog. Ako man ang pinsan. Apo. Melaline Alcantara, taga Puro. Efren Crisol Jr., taga San Roque. Grace Dalde, taga Baybay. And Brenda Manata, taga Barriada. Sinda po, Tito Al, ang ma-training para po duman sa Pajak Ascenso. So, mapadyak sina? Apo, magpapadyak. Tatawan sindang padyak. Training na muna po. Training Kasi muna. gibuhon 2 weeks pa po. So sa September 15 po, sa Lunes na yan, alas 8 po. Sa Shock Main Branch sa Peñaranda Street, Barangay Bonot, Legazpi City. Ayan. Apo, alat lang, tahanapon ko lang kung ano yung flow ng program. Basically po, ma-register muna po kamo. Igwa kaming registration form. Tapos, then, tutuan na kamo kang operational guidelines. Siyempre, may snack. Tapos, suruan sinda kang para sa food safety and handling. Tapos, magla-lunch. Then, sunod po, micro-entrepreneur and mindset. Then, pagkatapos ma-snack mo naman, sinabay talaga to. Snack, tapos next po, contract discussion. I-discuss po, sulaman kang kontrata. Apo. Tapos pagkatapos pag-discuss Kasi yung po, contractor niya. ang shock po, 6-in-1 Corporation and Ako Bicol Party List. And after that po, may open forum. So, pag okay na, pirarmahan na po ning kontrata, then photo ops po. Maghapon po ini Tito Al. Hindi ka mo mag-hadit kasi libre man po ang pagkaon. Apo. Basta daron nyo lang po. Ang sa indong sa diri. Apo. Then, dara po kamong valid ID. So, mga nabanggit ko lang po yan na mga pangaran. Yan ang first batch po. First batch. Para sa itong pilot project ng programang Pajak Ascenso with 6-in-1 Corporation, Tito Al. Mangyayari man sa iba pang province. Yes po. Ang pagkatapos po kay ni Tito Al, may ceremonial turnover. Baka po first week of October kasi Pajak gigibuhon po for 2 weeks. Pero sabi naman, mamadaliin ninda. Baka mga October 3 argaan. Pero not sure pa. Basta magkakaroon na po ng ceremonial. Then, pahingalo muna kita for the Pajak. Pero po, kung interesado po kamo, either tabako or ligaw, ngunyan pa sana po, magsurat na po kamo sa Ako Bicol. Daron nyo po sa opisina or sa page po kang Ako Bicol Party List or sa page po kang Tabang Ora mismo, mag-attach po kamo kang sa indong picture or kaya video. Parang nagbablog baga, Tito Al, sa Aragayan. Pwede nyo po yan i-attach para po dumanan po kamo kang team kang Tabang Ora mismo at i-assess. Kasi aram mo, Tito Al, grabe ang may kaini. So, pigduman po baga, process talaga. Tapos talagang deserving po ang dapat makatanggap ka ining Pajak Ascenso. Opo, pigduman talaga po ini, binisita. So, ayan na nga, Tito Al. Ano na po. Next week, yaong ka. Si Manlay na, di ka mapanaga. Ay, actually po,
Ako mambaga ka po ako ano. Ayo. Apo. Pero ano po ang team ng Ako Bicol? Talaga? Apo, kasi po na sa sectoral po si youth, si Dayan Salian po. And the group po ng Ako Bicol, maduman si Tito Mac, si Jean Rose, si Rose, si Bibi Jinjin, si maduman yata si Maring LB, si Juday. Mananao po ning mga tubig, kaibahan po ang gabos na mga Municipal Executive Council and Barangay Executive Council and Provincial Executive Council si Bong Bagtanong po, tas sina Gerson, sina Papa Eli Kalisura. Dahil tapaglingawan si Apo, Malay. mananao po sindang tubig, mananao po ang Ako Bicol Party List dito sa celebration, sa fluvial procession po, and masabay po sa boyadores. May mga boyadores po na sinuportahan po ang Ako Bicol Party List. Kaya hanapon nyo lang po sa may Danlugan, mapwesto po dyan ang grupo ng Ako Bicol Party List para medyo pag nauhaw po kamo, yaon po ang tubig ng Ako Bicol. And mananao man siyempre sindang mga t-shirts po from Kasi Ako Bicol Party List sa September 20 na po yan. And syempre po, Tito Al, support pa din po ang Ako Bicol Party List for the Peña Francia. Kasi yan baga po ang party po ng promesa kan Ako Bicol. Yes po na, so ano nila? Suporta sa mga programa sa Naga Apo. para kay Marlena. Yes po. Iyan po baga siya sa logo sa seal. Importante yun yan natin sali. Importante yun yan sa panahon na yun eh. Opo. Ining mga nangyayaring ini sa tuyang ngunyan digdi sa Pilipinas, kay po hanta si Lord. Tama ka dyan. Kay po hanta si Marlena. Opo. Kaya dahil tabagtugutan ng mga hipokrito. Ano, kadimonyo. Opo. Tapos Tito Al pala sa Kung September. igwaman kay mga kadimonyo dyan sa DPWH, dapat yung karasuhan. Pero kung may ebidensya, pero kung dahil mag-ebidensya, dahil kita maging judgmental sa tuyang kapwa. Opo. Karasuhan yan. So may mga ebidensya ng korupsyon, kasuhan. Ikurulong yan, tawan ni Justisya, Ate Sally. Pero ang importante ko niyan, ang sa tuyang pag sa Diyos. Kaya si Mal na ina, dahil tatawi paglingawan. Ngunya na si Mana, iyong panahon ni Mal na ina. Kaya lugod, Mal na ina, kay Raki man kami. Lugod, sangkuban kan banal na espiritu, ang kaisipan na sinpuso. Ang lambang saro sa muya, lalo si Ate Sally. Lalo ang mga lideres na isipon ninda baka ang personal na interes. Pagpabaw-abaw, kundi ang pagpakumbaba sa pagkakapangyarihan ni Jesucristo na sa muyang Diyos. Amen? Amen. Okay. Tito Al pala sa 16-17 niya ang kami sa Kamsul para po sa Free Wheelchair Mission, and magkakaiba po kaming balik tanaw. Bibisitahon mi po. So, aki na natawa ng wheelchair, kukumustahon mi po siya. Kung kumusta na po, nagagamit niya ba, na nagkaklase po siya. Then, by 18 po, opening po kang negosyo sa Naga City. Supportado din po yan ang Ako Bicol Party List kasi aram mo naman po yung ang Ako Bicol, nagsusupport po siya sa mga saradit na mga negosyante. Iyan ang tunay na pagsadyo sa Ate Sally. Opo. Igiservisyon sa mga tunay na tao na nga ipunin tabang. Opo. Tapos dito sa Pecha 20 din, sabay din po kang sa Peña Francia, yaon man po kami. Ang Ako Bicol po, support with the Rotary Club. Rotary Club. Opo, may medical mission po sa September 20. Iyan. Ipagpadagos Opo. yan Ate Sally. Kayo yan ang mga karahayan na dapat ang Opo, ibigay sa kinabang. syempre abangan nyo din po yung support din ng Ako Bicol sa Nav for Soul for their medical and dental mission din po sa September 25 Di sa kitang Buhi. piling tao sa pagtaon ng serbisyo. Mga makasalan man na yan o mga banal, kaipuan kitang magpakabanal sa serbisyo sa Opo. mga taong nangangaipo. Opo, sige po, Tito Al. Tapos na? Tapos na po kita. So, salamat po sa gabos na mga nag-antabay po sa programa ng Ako Bicol Party List, and sa mga nag-antabay din po sa indang mga Facebook. Siyempre, sa pangalan po kasi ito yung mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin. So, sabi ni Kong Jill, ko na da siya pagparabanggiton. Pero, hi, Kong! Pero na
siya para magito. Pero hi Kong, don't forget Very sa humble, Tuesday. Apo. very humble. Apo. Ilan sa kong saro kong mga padihong kong very humble attorney Jill Bungalon. Yes. Okay. Okay, thank you so much po. Siyempre kaibahan ko man si Kong Lee. Kong Lee. Apo, ang dahil nag-aali sa pwesto niya, ang congressman ng 4th District of Albay. Ang makatakot ka ni kay Kong Lee pag naging presidente ka si Duterte, sakupo na kinaka ni. Ni Kong Lee. Si Kong Lee. Taga-China. Salidahan mo na, Kong Lee. Okay. Okay. Ini po ang sending lingkod, mga kalitap-tap. Please like and follow my Facebook, Firefly Winter. Yan, sige na po. Bye-bye. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurong pa. Alarmario, thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako.